Hé, hey, printemps en quarantaine, saison d'entre les temps. Nous revoilà. Hirsute, suintant les tanières de l'hiver. Le premier souffle venu gonfle nos veines d'une soif inextinguible. Alors, bedonnant, nous sortons lentement sur les perrons, inspectant les cieux à la recherche d'ancêtres gargantuesques. Tondu, enferré, domestiqué, épouvanté, on nous a tant conjuré qu'aujourd'hui, c'est nous qui sommes. Camarades d'équipage, crème des maladreries, mâcherons-nous. Fardés de forêt, en armes comme des châtaigniers, un chant soudain nous transperce. Sauvage. Accroché à la lune, le fou regarde les cornes. Pète de sort. Crêpe de rogne. Ça y est, il est temps d'embarquer. Notre bateau charrette sort du bois et manœuvre face à la vallée. Le capitaine, c'est un imbécile. Il attend au port, il s'empiffre, il boite, se roule dans la paille et le lisier. Mais le feu est déjà à son cul. La sorgue est en feu. Faites sortir la population. La ville est scarifiée par l'eau. Danse, épouvantail, danse. Pas jugé. Le cortège de satyres s'élance au son des tambours à friction, défiant à pleine rue les premiers rayons des temps nouveaux. Les accoucheurs de métamorphoses s'égayent dans la ville, leurs contes, leurs chants, sont la psalmodie du vivant, dans la grande ruée du temps, de la celui-ci et de tout autre, s'il peut y en avoir un autre. Thank you.